Narsarsuaq upernaaq mittarfittut matuneqarnerata kingorna inukisaalersimanera nunaqarfimmiunut sunniuteqarpoq. Taava mittarfik matimmat ullormiit ullormut suna tamarmi unittutipput. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Suliffeqarfik nutaaq P49 Polar Seafoodsimik piginnittunit pigineqartoq 2025-mi millioninnik sinneqartooruteqarpoq. Aalisagartassiissutinilli amerlanerusunik pissarsiniarneq pillugu Polar Seafoodip suliffeqarfik pilersinneqarsimannginnerarpaa. Suliffeqarfik nutaaq pillugu Polar Seafoodimit annerusumik nalunaaruteqartoqanngilaq. Suliffeqarfinnilu nalunaarsuivik naapertorlugu P49 ukioq manna marsimi pilersinneqarpoq. Polar Seafoodilli oqarnera naapertorlugu ingerlatsivik siorna avinneqarpoq. Polar Seafoodip suliffeqarfimminni ingerlatsivik Polar Seafoodimut aamma P49-mut 1.1.25 avippaa. P49 2025-mi naatsorsuutit nutaat saqqummiuteqqammerpai. Uanilu ingerlatsivik akileraaruteqareernermi 37,3 millionit koruuninik ukiumut sinneqartooruteqartoq allassimavoq. Ingerlatsivik nutaaq P49 Polar Seafood A/S-itulli Bent Friis Sallingimit, Laila Friis Sallingimit, Miki Jonas Brønsimit soraarnerussutisiaqartitsivimmiillu sisamit pigineqarpoq. Ingerlatsivinni taakkunani siulersuisut aamma taakkuupput. P49-lli Polar Seafoodip Sigguk A/S-imut aamma Qajaq Trawlimut piginneqataasutaa pigilerpai. Aalisakkerivissuaq P49-mik sooq pilersitsiniarsimanersoq ingerlatsivimmilu suna siunertaanersoq KNR-ip Polar Seafoodimut apeqqutigaa. Aaqqissuussaanermut niuernermullu tunngasut pillugit taamaaliorpugut. Polar Seafood sammisanik niuernernilluunniit immikkut ukkutaarinnialeraangami suliffeqarfiup ataani ingerlatsivinnik imaluunniit ingerlatsivinnik nutaanik pilersitsisarnera nalinginnaalluinnarpoq, P49-mullu atillugu aamma taamaattoqarpoq. Polar Seafood A/S-ip 2025-mut naatsorsuutini saqqummiuteqqammerpai. Aalisakkerivissuarlu akileraannginnermi 236 millioner koruunit sinnerlugit sinneqartooruteqartoq tassani allassimavoq. Angusat 2024-mi angusanit 141 millioner koruuninik sinneqartooruteqarfiuneroreersut ingerlatsivik P49-mut avinneqarsimanngikkaluarpat suli qaffasinnerusimasinnaagaluarpoq. Pisassiissutinik neqeroortitsinermi qinnuteqartoqarpallaannginnera eqimattat ikittuinnaat inuiaqatigiinni naleqartuniinnissaat Aasiannilu suliffissanik annaasiniarnissamut pilersaaruteqartoqannginnera pissutigalugit Naalakkersuisut taamaatinniarlugu juulip aallartinnerani aalajangerpaat. Neqeroortitsinernili nutaanik marlunnik aallartitsisoqarpoq, aappaani Aasianni suliffissanik qulakkeeriniarneq immikkut pingaartinniarneqarluni. Qaleralik A/S-imi pisortap Karl Kristensenip neqerooruteqartitsineq nutaaq aamma P49 pillugu juulip 18-ianni nutaarsiassaqartitsivimmut Sermitsiami saqqummiunneqartumi isornartorsiungaatsiarpai. Pisumi matumani ingerlatseqatigiiffiup nutaap P49-p Polar Seafoodip aalisarnermut inatsimmi pisassat annertunerpaaffissaat avaqqunniarlugu pilersissimagunagaata Naalakkersuisunit aalisagarpassuarnik pisassiivigineqarsinnaanngorlugu ilusiligaaneraa aarlerinarnerpaavoq, taanna Sermitsiamut oqarpoq. Polar Seafoodip oqarnera naapertorlugu ingerlatseqatigiiffik nutaaq pisassiissutinik neqerooruteqartitsinissamut attuumassuteqanngilaq. P49 pilersinneqarnera pisassiissutinik neqeroortitsinissamut attuumassuteqanngilaq. P49 neqerooruteqartitsisoqartussanngornissaanik ilisimasaqannginnitta nalaani pilersinneqarpoq. Neqerooruteqartitsinermut nutaamut qinnuteqaateqarnissaq juulip ulluisa 24-anni tallimanngornermut killeqarpoq. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC, Inuit Alaskami, Canadami, Kalaallit Nunaanni Chukotkamilu 180.000-it missaanniittut naalakkersuisunut attuumassuteqanngitsumik kattuffianni ICC-mi sinniisut Nunavuup illoqarfiisa pingaarnersaanni Iqalunni ippassaq katersuupput, ataatsimeersuarnerallu ullumi aallartippoq. Ataatsimeersuarneq KNR2-mi ullumimiit arfininngorneq ilanngullugu nalunaaqutaq ulloqeqqata qeqqaniit toqqaannartumik aallakaatinneqartassaaq. Kulusummi akunnittarfik septembarip 30-anni matussaaq. Akunnittarfimmi pisortaq piginnittorlu Miki Nikolaisen tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Piffissaq tikeraartoqannginnerata nalaa angallannermi pissutsit maannakkut atuuttut qanoq inneri pissutigalugit ukioq kaajallallugu ingerlatsinissatsinnut tunngaviusinnaanngitsoq nalilerparput, Miki Nikolaisen allappoq. Akunnittarfik heliskiingertoqarnerata nalaani suli ammasassaaq. Aamma Islandimi timmisartukkut aappaagu toqqaannartumik aqquteqartoqaqqilerpat. Aalajangiineq tamanna akunnittarfimmi piffissap tikeraarfiunngitsup nalaani sulisut akissarsiaqartinneqarlutik soraarsinneqarnissaannik kinguneqassaaq. Narsarsuarmi innuttaasut mittarfiup Qaqortumut nuunneqarnera nunaqarfimmut mittarfimmullu maanna eqqissisimalluinnartumut qanoq sunniuteqarsimanera pillugu KNR-imit oqaloqatigaagut. Stoklund inuunini tamangajaat Narsarsuarmi najugaqarpoq. Nunaqarfillu uummarinnikoqisoq maanna susoqanngilluinnangajattartoq taanna oqaluttuarpoq. Narsarsuarmi mittarfeqarfiit ingerlagallarmat, maani inuit 160 tungaanut amerlassuseqarput. Aammalu pisoqarfiusorujussuuvoq ullut tamaasa. Taava mittarfik matimmat ullormiit ullormut suna tamarmi unittutipput. Nunaqarfillu ingerlaannassappat? Nunaqarfik isaasalerlugu peqqissaq ingerlaqqissappat. Taava suliffeqarfimmi annertuumik pisoqartariaqarpoq. Aammalu ilaqutariinnut najoruminartutut inissisimasariaqarpoq. Tassa meeqqeriviit atuarfiillu tamakkua pigisariaqarput. Stoklundip ernutaa Nivialuk Lund Amundsen Narsarsuarmi aamma najugaqarpoq. Taassuma nunaqarfimmi Café aamma Hostel Narsarsuaq ittuminit kingornussimasani maanna ingerlatarai. Mittarfiullu matuneqarnera nunaqarfimmut sunniuteqartoq aamma oqaluttuaraa. Mittarfik ammakallarmat soorunami ingammik aasaanerani inoqarsuartarpoq Narsarsuaq uumarilluni inuit aallariartortut, sulisut, inuppassuit sulisarput. Hoteli uumaritsitseqataalluni. Taava massakkut suna tamaat hoteli matunikoq, mittarfik matunikoq. Soorlu aatsaat taanna misigivara Narsarsuarmi aasaq. Aqqusinikkulluunniit inunnik pisittoqarneq ajorpoq. Narsarsuarmi pilluarluni peroriartorsimanini aamma oqaluttuaraa. Kiffaanngissuseq pinngortitami qaninneq, maanilu periarfissarpassuit meeraalluni. Toqqissisimalluni maani peroriartorsinnaaneq isumaqarpunga uanga inuunermut tunissutip annerpaajusoq. Meeqqerivilli matuvoq aasaaneranilu atuanngiffeqarnerup kingorna qanoq pisoqarnissaa naluaa. Maanimiuuginnassagutta meeqqagut atuartariaqarput. Meeqqerivillu arlaatigut aaqqiiffigineqarluni. Ilaqutariit maaniiginnassagutta taakkua aaqqinneqarsimassapput arlaannilluunniit periarfissanik ammaassisoqartariaqassaaq. Taakku ajornavissimappata kommunip tungaaninngaanniit. Allat ajornavissimappat uunga killittariaqassaagut Narsarsuaq qimallugu aallartariaqalissaagut. Sakkutooqarnerup tungaatigut susoqassanersoq paasineqartinnagu Narsarsuup siunissaa pillugu kommunimit aalajangiisoqassanngitsoq Kommune Kujallermi borgmesterip Malene Vahldip siusinnerusukkut oqaatigaa. Ullumikkut nutaarsiassaatigut tamakkuupput, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.